nikua, me vaka ni sivi kina 24 ena 26 na miniti. Suru na belo kei Total Energy, Total Fiji. Sa vanuinui vinaka tu vei keda kece sara qo na yaua na noda dau veinanumi tu na sere. Me laki yacova tu yani na 12 na kaloko, ena 5 na kaloko ena yakavi vinaka nikua vei kemuni kece na suka tu qori na cakacaka. Ni sa bula vinaka, vinaka vakalevu kei na digitaki tiko mai na Viti FM me itokani vakaqaravi tavi. Ia na vakabula tale vei iratou na ilawalawa ratou sema tiko mai qoka. Vakabula ki vua na dauniveitaba rogo levu ena noda vanua, vei Peter Simpson, Peter's Picture, ena vuku ni golegole lesu tale tiko mai ena vuku ni Torch Relay, Torch Relay, timi ni Cokes qoka, liutaka tiko Onisimo kei Peter Simpson, dou sa bula vinaka. Vinaka vakalevu sara sema voli mai. Vakatale kina na vakabula tiko na vei Master. Sema sara tiko mai vakayawa qoka mai koronivuli o Nabala. Mai Seaqaqa Macuata. Bula vinaka vei Master Tui Dravutu Seru Kuru mai Ra. Keitou kece sara na ilawalawa ka vakatale kina na vakabula tiko yani vei kemuni kece sara na sema tiko mai qoka ena YouTube channel ni Viti FM. Meli ni Yacalevu, dou bula vinaka mai Brisbane. Meli ni Yacalevu, Rononia Litia, Ethelino Meli kei Meli Junior, vinaka vakalevu kei na digitaki na Viti FM me itokani ena yakavi vinaka edaidai ka vakatale kina na vakabula tale vei kemudou kece sara na ilawalawa dou sa sema tiko mai qoka. Ilawalawa nei Peter's Picture, vinaka vakalevu na kena digitaki na Viti FM. Viti FM, Suru na Belo kei Total Energies. Fuel up for more discount promotion. Na mosi ni yalomu mo kila, ko vu ni noqu moce vakara. Ni noqu dina kece ko vakaseva. Au lomatarotarotaro ena veisiga. 204 ni yabaki tekivu mai nodaru veikilai. Matanavotu meu raici iko lei. Na dodomo ni yaloqu qo me lei. Daru mai bula vata, toka tu na bula ena veisiga. Veiqaravi ena kena maqosa. Sega ni dede wale, sa mai yalani koso tale. Draki tunumaka daru donula. Veisau ni draki daru Ia dou bula vinaka na ilawalawa dau sema tiko mai qori, Isimeli Muaruarua, nanumi ga o ira na gonevuli ni Saqani, ra vakaicili tiko mai Savusavu Secondary School, dou bula vinaka. Vakatale kina vei Rosi Naocabele, bula sia, vakarorogo tiko Naocabele na dau mai Macuata, Mateo Valu, bula re. Vakatale kina vei Mary, isa, bula vinaka Mary, vanuinui vinaka tiko yani ena yakavi vinaka nikua. Bula vinaka vei Hazel Gaunavou, sa kalougata.